bandeko balandi pe boyi bolamu na programme na biso. Lelo tozali bongo le 18 juin 2024 et sepelisi tata mokonzi abule pe mokonzi lingomba tata Simon Kimbangu Kiangani ya kotika mboka nkamba eluselemi pona kokende na ye na mboka Kinshasa nde akosala skal na ye na Mbanza Ngungu. Tina ya mobembo na ye kolona pe kobokola botongi ya nkamba eluselemi. Toyebi ete boke ya papa Simon Kimbangu na mboka Kinshasa ekomemelaka biso toujours makambo ya kitoko. Na yango batata ba mama na kotika ngai na bino tolanda mobembo ya tata Simon Kimbangu Kiangani uta mboka nkamba eluselemi Mbanza Ngungu pe mboka Kinshasa. Na mikro ya papa Landu Afonso tolanda. Allez, bokende, bokende.
atutusu kwa tata fuma longo fuma dibu. Vopeto tolembwaza yanza tupikulu vopana banzambi tumbukiki yakala cha swema ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa siditu yiundu adia mwanda velela bika wakala yetu tuka kwa yelengu seye mwane mwanda velela. Amen. Evangelismo oye! Evangelismo oye! Evangelismo oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Sonhos dos Evangelhos. Evangelho! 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 Na kombo tata mwana pe tata molimo santo la senga kinzela. Na biba vera biba te. Ya solo kuna fête ya le 8 juillet batu bakoye ebele pe bapaya konja leta pe bakonja mangomba na bapaya ndenge na ndenge yango na babaki na bima nakende Kinshasa kuna nde biloko nyonso ezalaka tumeka kosala misala kamsa biloko bakotikala oyo nyonso ekozala na programme tobanda kotindela bino yango toyokani tosengi boye bino boza kotikala na mabondeli biso mpe tozokende na mabondeli toyokani lusalaka mbote merci.
oye! Mbanza Ngungu oye! Mbanza Ngungu oye! Jemba oye! Jemba oye! Jemba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Mama Mwilo oye! Mama Mwilo oye! Mama Mwilo oye! Papa Simo Kimbangu Kyangani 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 mwanya velela wanzona walendisona kaka ye kaka yani kaka yani kaka yani kaka Kusimba kumeka yani kele munkumbwa seye mwana etata mwanda vela nzambe todi antete utusila nlemvu kadi tubantu kaka tuna kunsema sumu tuna yekiese ye yangalala na kika nge nzambe yetu kadi kiki ivundulu kya mfumo tezo Kristo ngizani yanzole mukanda dia betu bandombe tata dia lunga na Kyangani Salum hunu kiki beto bana baku tukuta kenevava yekiese ye yangalala unakukika tuna yekiese ye yangalala dia zole papa beto tu bantu kakatuna kima tulomba nga lusaku munu kaka ye mavimpi vomena lusaku munu lwena tumasala salu kange tata mwanda velela nkangwa kuwa fyuma una yetu vavakansi muna fyuma fyofyo ebimbevo kabikutuyambu diku mambo mampila kamumpila dina tutalomba kwa nge nzambi yetu katu dila bimbevo bambeni nkada mpemba ye mfuilu zambeni nkada mpemba kadi mana mamonso no mkuiza nga mufrena kwani salu kange tata mwanda velela inavonge unzambi kusundwa nga kwa uku kuna kwa kuankaa kufutikulandi lankatu nge wantete iwansukampe idina dianzole bisalu bietu kukumbanza ya kiemba tulombele papa tuzibu dila mbisalu bia bionso bina yetu kuku tutavovavo Centre Agricole Kiemba ina mana mamonso no mana papa tutalomba kaka lusaku mununda kutuzibu dila mpasa ubisalu bia bienda kontwala katula bimbevo buntu tuvoveletu diantatu papa tuna bana baku bena yensatu bana ba matutu kansi bana ba fyoti kaka ilina tulombele mpasivo watu vongesele grupe bia grupe ba bionso na tukazi korali vocal instrumental diode tulombele kwa ngenza ambeto kadi mwana kafutisonga nsatu kwa sediani mpasivo seka za yensatu za mwana ya papa votulombele dia mbiu tusila nlemvu dia mbote papa ya kutuvana ngolo ekikesa vafulu kiki dia nsuka papa tunaye papa selo na yetu vava papa masamba yani mpe unaye ndinga sikavova kwa ngenza ambietu mpaso betu babonso nutwa wila vakimosi. Merci papa. Munkumbwa seye mwana itata mwanda velela
bonsu vovele pa pastor papa tubantu ka kunchantangu tukoba masumu tukansiuka timu lokole tuvovele tuyindi di tuwidi momambi mokamafone kene kwa fulukia ko papa utusukula mmega makomantalo mpasivo mvovumyo tuvova mebake fulu bona ntimako papa mono kumatadi mayo ikalanga le 22 mars papa wasonga ndinga mpasivo wamvana mission nizabaka ntoto kukemba nkanda ya kukemba dina papa ya iza tukutane batata tuyambi dibao ngamla mbote bubuta kuba meni ngatufuti kwenda kansi nkangarakani bonsuteli papa ser mfulu zabidi bubutu mwenevo nzambi usadi singe mosi uzilwaka bamuta bavo diusi difuedi nkoke la bete la itolo dina nkanda papa mina yamu vava mimi sikutambi ka papa edi tulomele bonsu lomele papa boba onzo baveni lusadi usumpasi vomkanda mimi wasalama papa ubavudu la kunku kama mbwa sama na usambani boba onzo bena ensatu papa pasi fulukia toma papa kutuyindula bankaka basomba mbutulunkatu bankaka zetu bankwezi zetu bampangi zetu bazitu beto papa mesu kwa monomene na kikwenda papa bukatere utuyamu utuzibudila mpasivo saluka kukenenene batata mpe ubavana ngindu zimosi mpasivo bawiza na pasivo batediamu ditonda mfumenganga diamu diduisi divava papa kadisa katukadiaka ku di na zibula ntime batata mpasivo bakala kimosi yo batange waziyangalala mpasivo beto amona kiesi papa mono mission mvene mbane simyawo ndomele kwange papa dodokolo diaku papa kungindu dila mabidi mena ama mvedi tavava mabidi wansongela mena vava tansi isosanga bwemfti ulwakila isalonkatu papa zibula fo nzibudidi histoire ya ndambu ina papa ngwamvana yo ina yamo papa dodokolo diaku mondomele vudambi utila lemfu budimosi mamole mede betela mvana nsambulo sako munu mkumbase yo mwane mwanda vele. Kiemba oye! Oye! Kiemba oye! Oye! Kiemba oye! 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 Vundulu ya mfumu Yesu Kiemba telema! Uwe! Yabekwe! Bazi! Yabekwe! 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 Yangalala! Wale bisotaje! Esengo besengo te! Esengo! Kiese voka kiese koi! Sayo vokansai kui Murankumbwa se mwane mwanda velela Mambu makiemba makiese bena Diambu de karila o 63 kumbanza ngungu Kina tata mfumu alongo papa diangenda Kanoma wa pasteur mudibundu mfumu za dibundu Puna uvutuka kunkamba ava bavutuka mfumalongo atela maplasiki kya Kiemba mana kayidika betu kotazaya moko balutiti bayetelemi bayendelenge mumalu yeyanu wakala muvati muntu atekaluwaka ntete bantu batekaluwaka korali ke Yerusalemi bayendela mumalu yeyanu wakala muvati la premier poste aluaka bona Yerusalemi lutili disongelevo si luluzina yo bankwa kamine bankwa malu batekaluaka ya muskala de la katela ma akayidikila mambo kekina kitusisa mfumo mbanza kaleka fuila munzoko kamfuila ko hospitali ko kanzi akiemba keza fuila ngatuka bwe dia tuzoleta tomesa Kiemba betu lutamwana vo bafyoti bena be centre indeni kala bana bazolo luta kunkamba futika ninga mago batukiri kunkamba baluta bafutika ninga mabosi baluta ibune tomisa utrebi ni kalu bulmani sa pipi pi Krasibuli kage ukina vong kanda mibaka mane beto situzai sa dibunu dia onso
Togana moko kiemba kia toma. Ibune? Sitofu vela moe? Ona beto muluta tuena Kinshasa takwenda. Kona sitofu anda fyoti mkuba manu zali wiziye. Tumuza zingi zikuweza kunkamba za leta za mabundu ya betu kibeni. Yeba mindele bandombe siba luta. Gampe batela managa. Memona lumonanga. Bada mahonso kiemba futi toma. Tua yidi kama mbote ya kiemba komsa. Nzambi vot yangala lebetu kitubaka. Wala imana tutasosa. Tufokole mkumbwa se mwane mwanda vela. Amen. Amen. Tusamba. Tata Nzambi mfumu yisu tata mwanda. Betu tubala babeno. Bana batini nanga kwa se usari sanga balabani. Mambimba beto kalutari tulemvo kila mambisu tuvanga ngakari tuna anzaya masumo. Utufuila nkenda. Tuleka maladi, vumbuke maladi. Nito maladi ka isalangako. Nito mavimpi yao isalanga. Woso buwili ndomba zetu. Pasu tamona. Ngelo luzi sakiri. Mfuilu zisakiri. Bisalu mimeni fua. Utusiamisa utuana ngolo mpatu watela mramusalu kiako. Baanzila baweta sala betu tutakwenda vitentu sala mani makengi sa sumule onza wakalepi. Munazola kwa ngise mwane mwanda vela. Amen. Amen. Dusala kiambote? Ingeta. Kama portier pia. Portier. Vai tipo assim que eu chamo de leve.
andi dessous watata fumango fumango Kongo tata mwana pito Mungu santo. Papa simoki mango kiana ni nzambe Mungu santo. Biso bana na ya province ya Congo Central. To sepeli na boye naona ningo nyati mbazangu pona ko Kinshasa. Papa to sengi kina na trois Congo. Congo Kinshasa, Congo Angola, Congo RDC. O pesa biso kina to sengi na mokili mobile na Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie. Kinya to sengi na Este. Longona na shobi tumelekati na Este. Okombe na tatawa tutamu sana. Amen. Tusamba. Mungu waseye mwana itata mwanda belela. Nzambi ya moyo sidekenda. Inge itata Simoni Kimbangu Kiangani. Ntinu ezulu. Ntinu waluvuvamu. Nzambi ya ngolo, nzambi ya kenda, nzambi ya walakasi. Kenda za mzambali banu. Tata mwanda belela. Uvuvu kejo kiena vo ndiata ku mtoto wa Congo Central. Luvuvamu lusakunu kalinge hivyo betu tubana batsambu. Tata mwanda belela kontaku mtoto Congo Central yambo kali ya tsambu. Yenkangu wa mvimba tata mwanda belela mtutanina. Luvuvamu lusakune tsambu ndiyo papa utukukila kyo mkumbase ye mwana itata mwanda belela. Enza muza mweto Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa siditu ye untwa ya mwanda belela bika kalanga ye totuka kwa yelenvu se ye mwanda belela. Amen. Batate ba mama kiambote ketu Eboi lukolele uteze le fioti Bazangu moye na komba tata mwana pe tata Molimo Santo toza la fete ya monene ya liwizie ezokozela biso bapaya baokota mingi pe bakonzi konzi ya leta, konzi ya mangomba, biso moko, esengeli ete tobongama. Toyokani ya? Naza koleka na Kinshasa. Mesukumi na komi kuna na lobaka na bango ete Sinsani, Congo Central, aleki bango makasi. Bongo bia bango te. Yambalo yotokolonga bango te. Bongo ezali te.
wapi hao? Molobini yao yai lobi tokolakisa bango toye bomoni biso merci mingi oyo etikali bakonzi bakoyebisa bino tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Velela nzambe azuli mtoto mukumbwase mwana tata mwana velela mukumbwase mwana tata mwana velela
bandeko balandi na confiance oyo bokopesaka biso na kolanda reportage sur le kimbangisme. Biso moko tolandi mobembo ya tata na biso tata Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Mosantu wuta mboka ya Nkamba Eluselemi na Mbanzangungu ya solo bana diaspora partout dans le monde. Papa Simon Kimbangu Kiangani azali na tango mingi te na mboka Kinshasa po toyebi ete le 8 juillet nde makambu wo ezali ete rendez-vous du donner et du recevoir jour tata mokonzi abule asengi na bana ya mokili na tokota na mboka ya Nkamba Eluselemi po azali na biloba oyo akoloba na biso bana na ye na yango topesa maboko na tata mokonzi abule po ete maye tata mokonzi abule akende na mboka Kinshasa na tina ya misala ya mboka Nkamba Eluselemi kolona mpe kobokolo et za la réussite totale. Merci bandeko balandi tokomi na suka programme na biso. Soki bolandaki biso na bokebi maso tosungamaki kuna na kamera na papa Landu Afonso na elobeli wa bino ndeko mama Fifi Ndongala. Botikala malamu nde tomona na manasi. Merci.